Ministériu Justisa sei kontinua harii rejistu títulu ba rai Estadu no rai privadu sira ne'ebé iha. Ministru Justisa Sérgio Hornai ba jornalista sira, segunda-feira, loron 30 fulan Setembru tinan 2024, iha serimónia lansamentu programa koletivamente ba rejistu labarik foin moris ho forma móvel iha Jardín Infantil Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Governante ne'e informa, identifikasaun ba Servisu Nasionál Rejistu Rai Estadu no Rai Privadu hala'o daudaun, maibé presiza iha kontinuasaun. 226.111 parselas ne'ebé ita identifika. Ha'u la mai halo dekór ba iha númeru, mas ha'u mai atu konfirma de'it dehan katak identifikasaun ba iha Servisu Nasionál Kadastrais ita halo daudaun. Informasaun kona-ba rejistu prediais halo daudaun ezersísiu sira. Maibé ha'u hakarak hatete katak presiza fó kontinuasaun. Husu nafatin ba ha'u-nia dirijente sira para atu bele ninia kontinuasaun ne'e to'o iha ne'ebé. Para atu bele loroloron la baruk la kole atu ko'alia kona-ba rejistu, rejistu, títulu, títulu, rendimentu, reseitas, reseitas, direitu ba iha dezenvolvimentu ekonomia familiár. Katak sira iha títulu, sira iha direitu asesu ba iha kréditu. Entaun ida-ne'e mak ita-boot sira la baruk atu bele husu. Para ita bele sezan neineik-neineik, hodi rekomendasaun sira ne'ebé mai husi ajénsias finanseira internasionál sira katak ita iha problema kona-ba títulu. Títulu iha, ita bele halo polítika diversifikasaun ba ita-nia ekonomia rai-laran. Tenke buka solusaun ba oinsá mak atu rezolve neineik-neineik, mas ita tenke iha dalan ida loos. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.